Salvete, cari spectatores, immo auditores. Nos vos salutamus. Hodie non Matthaeus et Marina loquimur, sed antequam incipiamus, fortasse velim quemquam dicere quis sit. Bene, salvete omnes, sum Alba Huerci Puella. Salvete, Rodericus vocor. Salvete, Lida sum. Salvete, Anna sum. Ismael Fortunatus loquor. Salvete, Justus, Justin Slocum Bailey. Salvete, Paulus vocor. Ridemus quia ad Paulum duo microphona pervenerunt. Pervenerunt. Animum induximus. Est augurium, est omen quoddam. Est omen. Quia erat maxime momenti quod. Ita. Volumus colloquium habere de carminibus. Quin pergamus colloquium quod antea habuimus. Ismael, vole aliquid dicere de carmine quodam? Dic, quaeso. Ego quaerebam utrum novistis carmen de Cerevisia. Quod est optimum quia nunc eamus ad cauponem, non? Bene. 1100 lagoina Cerevisiae in pariete. Est carmen Anglicum. Est carmen quod hic non canetur, non propterea quod sit, bene, nimis scurrile, sed quod taediosum fiat. Est cano? Cane, cane. Canas. Est carmen, nonne? Cerevisiam bibunt homines, animalia cetera fontes, absita tu manu, gutture potuus aequae. Sic bibitur, sic bibitur in aulis principum, sic bibitur in aulis principum, pum, pum. Bene. Nesciebam te tam pulchra voce esse praeditum. Oh, gratias. Nunc omnibus narrabo. Iu, Iuste, dic quaeso de illo carmine Horatii versum adaptatum ad carmen quoddam Hebraicum. Ah, bene, bene, bene. Ergo omnibus notum est nomen carmen Horatianum, in quo audiuntur verba quae sunt: nunc est bibendum, et nunc pulsanda tellus pede libero, et quae sequuntur, et quidam, pro dolor excidit nomen memoria, sed quidam aptavit plus minusve verba illius carminis cantiunculae Hebraicae, cui nomen Hava Nagila, cuius modi musicae sunt ta, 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 Hava Nagila, Hava Nagila, dam, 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 dam. Nunc est bibendum, nunc pede libero pulsanda tellus. Pulsanda pede libero. Et quae sequuntur. Deinde nunc Saliaribus. Deorum tempus erat. Bene, subito prehensus tradidi hanc doctrinam, sed inveniri potest alicubi. Marina nexum vel ligamen addet sine dubio. Addam, addam, addam. Acroamati. Stat sententia, nec retrahi potest. Quis aliud vult aliquid de carminibus narrare? Quid censis de carminibus, o Paule? Nonne seminarium habuisti de carminibus? Minime, sed quondam verti in sermonem Latinum carmen sat notum Hispanis, qui ia non sunt iuvenes. Et ille Nat King Cole cecinit etiam cantilenas quae innotuerunt etiam apud Hispanos, et inter illas erat quaedam compellata, quizás. Amo Carmen. Ergo conabor, conabor. Fortasse. Visos. Quomodo et ubi et quando, tu mihi semper respondes, nondum, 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 et sic transeunt dies, et sic transeunt noctes, me votis desperante, te semper respondente, nondum, nondum, nondum. Tempus teris cogitando, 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 dic mihi, mea Lesbia, quousque tandem, quousque tandem, quousque tandem? Et sic transeunt dies, et sic transeunt noctes, me votis desperante, te semper respondente, nondum, nondum, nondum. Optime. Pulchre cecinisti, o Paule. Scitote, vel non scitote, scitote et statim obliviscimini. Habeo duos canales apud Tutubulum, quorum alteri nomen Musa Pedestris, alteri, ja, Dichterwahn est, haha, nemo intellegit bene. Et in eo canale possum cernor cithara canentem, cithara mutilantem canere hoc carmen quizás, quizás, quizás. Nolite auscultare. Bene, bene, bene. Hoc fuit Dichterwahn, DICHTER, W, id est duplex U, AHN. Nolite quaerere. Haec est difficultas cum duo possunt Germanice loqui, nonne? Hodie in conventiculo Graeco cecinimus carmina quaedam, como dicitur? Tyrtarion. Tyrtarion. Tyrtarion est Graece. Illo Tyrannae sumus incide, sed oblita sum verborum Graecorum. Et possum quaerere. Oh. Gunomai. Ah, gunomai. Gunomai. No. Gunomai xenaphebolē. Gunomai xenaphebolē, Xanthippe idios agrion. Non habebo. Non habebo omnino vocem. Lustrationes diuturnas. Non, vere non habebo vocem. Scitote, sed est illud, gunomai xenaphebolē. Bene scire secare sermones, nunquam hoc feci. Ea causa non potero secare. Quaecumque, quaecumque, quaecumque. Nunc fit carmen techno. Quaecumque, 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 quaecumque. Hic prolata erunt, non in temporibus futuris. Leguntur. Lol. Oh Gott. Oh, noi, scusate me. Oh, reversa est in Germanitatem. Consulto, in consulto. Ismael, dic mihi, quid tibi videatur? Optime. Narra opinionem tuam de quadam re. Ti non pragmaton esti, soi epimeleia. Quibus rebus curas, quas res curas? Praeter carmina bibendi. Quis in mente habet carmina, nomen eius, magister, qui venit, Alexander Veronensis. No, alius, Krapf. Ita, loqueris de Scorpione Martiano, de Lucio. No, de ille Batavo. Oh, Casparius. Casparius. Ita, Casparius, ita, ille multa canet. Varia cantincula habeo. Oh. Quis memoria habet? Lingua nostra est Latina. Walafridus noster, Stroh, Wilfried Stroh? Ah, non est. Non est alius. Est alius. Sed exstat. Ita. Singuli dicamus nomina hominum qui extent. Ah, bene, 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 mones. Volo salutare matrem meam. Te amo, mater. Mama, hallo. Et Matthaeum. Salutate Matthaeum. Salve, Matthae. Salve, Matthae. Salve, Matthae. Speramus te integrum domum pervenisse et te desideramus. Mihi scripsit se pervenisse et, ut Plinius scripsit, vale. Ut Plinius scripsit, vale. Notissima vocabula. Ut Tibullus scripsit. Et. Alba versi puella invenit hymnos eis Artemin. Sed non nimis altem. Gunomai labe pole, Xanthe paidius agrion, despoin Artemide elon, ecun ynibeileio, dilexitras Eucateion, Androne cateras polin, haerus ugaran himeros, poimaineis polietas. Finimus. Si quid superest, si quid superest, dicatis. Semper, semper supererit. Multa supersunt, multa supersunt fortassis hac in ubi. O Roderike, dic mihi quid tibi videatur. Quid omnium. Quid censes, quid putas, quid cogitas? Aliud de aliis. Sed modo mentionem fecisti etiam conventiculi Graeci et carminum et multarum rerum. Suntne vobis notae versiones quae inveniri possunt apud YouTube carminum popularium nostra aetate lingua Graeca antiqua factae apud discipulos quosdam universitatis studiorum Americanae, nisi Ego tantum novi illud Matondia. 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 Sunt diffunda. Oi, moi. Bene, probo consilium, sed non est mihi notus ille grex. Forsan Marina nexum addet? Sine dubio. Erit longissimus index nexum. Adam, Nexus. Dixerunt me addituram esse Adam. Adam, quaecumque dicitis, faciam. Dixeritis, faciam. Futurum exactum. Bene, aliquid de me dicere volo, mihi perplacet. Ecce. Ne, placet, placet. Amo artem grammaticae. Bonas, bonas produce. Athlon, demens. Oi, moi. Matondia. Ai, ai, vos mesio. Matondia. Ai, ai, ai. Sunt, habent duo tria plura talia. Ai, ai. Methylein. Bene. Bene, opus summae calliditatis. Est res mira. Quis vestrum? Deo gratias quod dixi hoc et non Frozen, quod credo quoque exstat Graeca. Nunc satis de carminibus, et iam paene finis est. Quid faciamus? Quid agemus? Finem facere. Finem? Maldicere. Et ubi, et quo vadimus? Quid faciamus, non? In tabernam. In tabernam, quando sumus. Placet? No, cuidamus questi. Bene. Gratias vobis ago, etiam si non audivistis totum. Sed pauciores gratias vobis. Dabis. Pauciores gratias. Bene. Vel non bene. Vel minores. O spectatores cari, imo, imo, imo. Et auditores. Et auditores. Auditores. Praesentes auditores ita. Et Roderice, et omnes alii, et Matthaeus, iubeo vos, iubeo vos valere, et nos iubemus vos valere. Itaque? Valete! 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 Statim! Fortiter. Fortiter. Pancratice. Taurice. Taurice. Basilice. Athletice. Nolo pulsare, est melius sic. Insane.